Афӕдзы кӕронмӕ кӕлӕддзаг цӕрӕнбынӕттӕй ногтӕм раивдзысты 100 бинонты. Дзуапдӕттӕг куыстуаты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ Беслӕны срӕвдз ис иу хӕдзар. Бацӕрдзысты дзы 48 бинонтӕ. Дзӕуджыхъӕуы Хӕдарцаты Аслӕнбеджы номыл уынджы 66 бинонтӕ. Адӕмы ног фатертӕм ивынц федералон программӕйы фӕлгӕты. Уый хауы «Жилье и городская среда», зӕгъгӕ, нацпроектмӕ. Бахастой йӕм 43 кӕлӕддзаг хӕдзары. Ӕдӕппӕтӕй арӕзт ӕрцыд 20 000 квадратон метры. Нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ ног фатертӕм раивдзысты 446 бинонты. Уыдон сты 1187 адӕймаджы. Программӕмӕ гӕсгӕ куыстыты фӕуынвӕнд кӕнынц рагагъоммӕ. Между руководством республики, а также Фондом содействия реформированию жилищного коммунального хозяйства было проведено совещание, в рамках которого было определено, что программа будет реализовываться с учетом ускоренных темпов. До конца 2023 года должны быть расселены, должны будут расселены, это уже без учета текущего года, должны будут расселены более 11 тысяч квадратных метров, где проживает около 800 человек.